Alid dyan sa luwas, si Ans Galero. Ans, kamen. Paglilinaw ang sanggunian panlalawigan kan Albay na waramani nagpositibong kaso ng COVID-19 na sa ng konseho sinman mga personahes. Iningon niya nang sinabi sa DCGB News ni sanggunian panlalawigan kan Albay Secretary Grace Magdamit. Kung sa iyang sinabi na kadako na nagkarapot kung nasa pinagkasarado ko na para mientras ang sa indang opisina siya nagpundugo na ang susod regular mo niya na pagkahapon. Sa iyang sinabi na for disinfection purposes man sa ini as hindi man na dapat ikadit ang publiko dahilan sa waraman ni na personahe o lokal o kaya elidong opisyal kan sanggunian panlalawigan kan Albay ang nagpositibo sa helang na COVID-19. Sa iyang sinabi na sa indang temporary closure nagpuon niya na daw asin madurar ini sagud sa Mayo 7 asin oras na matapos naman ang disinfection sa giraray na mabalik ang regular session asin operasyon kan sanggunian panlalawigan kan Albay. Sa iyang sinabi na ini daw bilang precautionary man siya na o precautionary measure man siya nang ipinautob ni Vice Governor Atty. Edsel Grex Lagman tanganin na mailigtas man sa helang na COVID-19 ang sa indang mga empleyado kay personalis ko yan pa nakadakol man o may nagkapiraman na mga empleyado ka na Kapitolyo Provincial kan Albay ang naulakitan kan siring na helang. Dagdag na bareta hali sa luwas, Ans Galero, DCGB. Maabot na sa total na 1,500 Gs na mga frontline workers sa accommodation as in hospitality industry ang nakaresibi kan sa indang primerong dose ng bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na ang total na narestro kan Abril 30 kay riba na ang mga obreros sa DOT accredited as in local government units, licensed quarantine, isolation facilities as in non-quarantine, DOT accredited accommodation establishments. Tinauwanin doon ni President Rodrigo Duterte sa iyang ulat sa bayan na halato na sanaan ayuda gikan sa gobyerno kaysa magduman sa mga community pantries na iyon rason kan pag-itaas kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Iniyan sinabi kan Presidente sa iyang ulat sa bayan kasunod kan rekomendasyon na makipag-koordinar sa mga kapitan kan barangay. Magigiromdoma na nagsurulputan ang mga community pantries sa manibaybang lugar sa nasyon kan puunan ini sa Maginhawa Street sa Quezon City bilang tabang sa mga namamanwaan ngunya na pandemya. Makasog na kinontra kan Philippine College of Physicians ang mass distribution in ivermectin para sa pagbulong asin pagprebentar sa COVID-19 mantang inaganinda sa komunidad na dai mag-isip na sinda nalaligtas sa buhay kan mga namamanuan kontra sa COVID-19 sa paagi nin pagtao sa mga ini nin bulong na dai pa man pruebang nakakabulong. Sinabi ni Dr. Mario Panaligan, Presidente kan PCP na sinda makasog namin na kontra sa distribusyon kan bako man restradong bulong sharing sa ivermectin dalan sa mga ini indikasyon na dai pa man na-establisher sa paagi nin sensya. Mga nga ipuan Pilipinas ka nasa 15 milyon doses ng COVID-19 vaccines kada bulan para mabakunahan ang 70 milyon na populasyon asin maabot ang herd immunity bago matapos ang taon. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ang nasyon kay puhan makapagkondukta ng 3 milyon na vaccine jobs kada semana. Apwera digdi, nasa 25,000 sagkod 50,000 vaccinators ang kay puhan sa lakdang na ini. Nasa 5,000 vaccination sites ang kay puhan man para makapagkondukta ng sanggatos na COVID-19 jobs kada aldaw. Tinawanin doon ni House Speaker Lord Alan Velasco sa Interagency Task Force na gibuon ang prioridad sa COVID-19 vaccine rollout ang NCR Plus bubble as in iba pang lugar na may halangkaw na kaso ng COVID-19. Sa sinabi na mas maray kung mailaog sa prioridad sa vaccine rollout ang Mega Cebu, Davao, Cagayan de Oro as in iba pang lugar tanganing mapugulan ang padagos na pag-ulakit kan siring na helang. Idinugan pa ni Velasco na mantang pigalat ang pag-abot kan mga bakuna dapat tawanin na prioridad kan IATF ang NCR Plus as in iba pang urban centers.
Voluntaryo ang pag-intra kan piglansar na clinical trial kanasyon sa antiparasitic drug na ivermectin. Piglinaw ini ni Dr. Jaime Montoya, Executive Director kan Department of Science and Technology Philippine Council for Health Research and Development o DOST PCHRD na nagsabing sa bulan na ini o sa primerong semana kan Hunyo piglalao man na mapuon ang pag-aadal para maaraman ang epekto kan ivermectin kontra sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Ipinahayag ni Montoya na gigibuhon ang clinical trial sa mga mild to moderate as in asymptomatic cases ka nagkapirang quarantine facilities kan Philippine Red Cross. Posibleng abuton nin anom na bulan ang clinical trial sa ivermectin alagad nakadepende pa man giraray ini sa rikas kan magiging recruitment kan sample size. Miyaras na nagsumiter ng resolution sa Senado, Risa Hontiveros, asin hinagad sa Commission on Audit na magkaiguan ng special audit sa paggasto sa 570 bilyones pesos na naitagama sa Bayanihan to Heal as One Act o Bayanihan 1 asin Bayanihan to Recover as One Act o Bayanihan 2. Ginibo niya ang lakdang dalanta nagkakaiguan ng kadifisilan ang health system sa pag-ampang sa pandemya. Nangapudan man siya sa Malacanang na ipublikar ang financial report sa paggasto sa fundo na itinagama sa Bayanihan 2. Dagdag na barata ulit diyan sa luwas si Luwens Barcena. Luwens Kamen. Sisibot na ang mga residentes kan Sitio Alawiaw, kan Purok 5 Barangay Buyuan, Legazpi City. May kinaraman sa problema ninda na so dating tinampo garo na naging salog. Ini man giraray ana agragay na ipinagpaabot sa DCGB News kan mga residentes ka nasampitan ng barangay na kung saan wala pa nin reply ang Mines and Geosciences Bureau o MGB Region 5 kung nagpasiring na sinda sa area asin pinag-adalan kung anong klase nin phenomena ang nangyayari na so dating agian na ginanggarisalog. Takon matatandaan nano para mismo personalmente kan DCGB News na ang nasambitan ng lugar, kinaykay ang nasambitan ng tinampuasing gari na naging salog matapos narapaduhon kan bagyong Rolly asin Ulysses ang kabikulan kan magdaraininin grabing uran asin paros. Ang kaya sa ngunyan, ang hagad kan mga residentes maaksyonan, mapag-adalan kung ano ang mapipwedeng ibuhon digdi, lalo na pati na sige ang lalakan sitwasyon sa indang lugar may kinaraman digdi asinaha dit sinda sa kaligtasan sa kadakol nin mga arong ang naapektaran mga sobra sang gatos pamilya. Dagdag na bareta ako PB. Maabot na sa nasa 6 bilyones pesos ang natatada sa 20 bilyones pesos na 2021 National Disaster Risk Reduction Management Fund. Sinabi ni Mark Timbal, tagapagtaram ka National Disaster Risk Reduction and Management Council na parte ang fundo o parte kan pundo ang itinagama para sa rehabilitasyon kan Marawi City asin ang padagos na pagtabang sa mga apektado kan kalamidad. Sa sinabi na kung magiging aktibo na naman ang sitwasyon ng kalamidad, dakulan posibilidad na maghagad sindanin augmentation fund tanganing padagos na matabangan ang mga apektadong komunidad. Gustong paimbestigaran kan Makabayan Block ang pigsasabing pagbakal kan gobyerno sa mga important na personal protective equipment o PPE imbes na gibong lokal sana. Base sa isinumitir na House Resolution 1735 kan mga progresibong kongresista, pigahagad ka ini sa House Committee on Trade and Industry na si ripon on pigsasabing pagbakal kan gobyerno kan PPE gikan sa China. Tinawanin doon kan mga ini na daig kayang makipagsabayan kan local manufacturer sa foreign PPE manufacturer kung sa indakol asin baratohon ang pigbabakal kan mga ini digdi sa nasyon maski pa substandard na ang nagkapira digdi. Nakapalaman sa isinumitir na resolusyon ang pagkakatanggal ka na sa sobra 25,000 na empleyado kan local garment industry poon Hunyo sagkod Disyembre 2020 dahil sa pagbagsak kan ekonomiya. Sa Roma sa ng pangaran, ana isumitier ka National Police Commission para maging kasalida ni outgoing PNP Chief General Debold Senas na maretiro na sa serbisyo sa Mayo 8.
Yan ang pahayag ni DILG Secretary Eduardo Año sa pagsasabi na ano man aldaw ngunya na simana, pigdalao man ay papahayag na ni Presidente Rodrigo Duterte ang magiging bagong hepe kan Philippine National Police. Sa iyong sinabi na base sa merito asin kapabilidad kan liderato asin dating assignment sa pulisya ang ipig-endorso ninda na maging kasalida ni Senas. Kumpiyansa si House Committee on Social Services Chairman Alfred Vargas na dakulaan may tatabang kan bayanihan to sa ekonomiya asin social relief sa mga Pilipinong grabing apektado kan COVID-19 pandemic. Sigun kay Vargas, sa paagi kan bayanihan 3, may ibubusol ang panibagong kusog sa ekonomiya kan nasyon mantang pigtatawan man in pag-asa ang mga tawo para makahawas gikan sa kadifisila na darakan pandemya. Itinaong halimbawa kan kongresista ang nagkapirang nakapalaman sa propwestong lay na nag-ofresir kan manibay ibang klase ng ayuda para masiguro na bako sa na matatawan pinansyal na ayuda ang mga tawo kundi magsiguro na igwang suspesyenteng supply ng pagkaon asin masimbagan ang mga pangangaipong medikal kan mga benepisyaryo. Ibinida pa ni Vargas ang pigbubusol na alokasyon para sa medical assistance sa mga nagtitios, libreng swab test sa overseas Filipino workers o OFWs, pondo para sa pensyon, ang gratuity kan military asin iba pang unipormadong personnel asin budget para sa information technology para sa programa kan Department of Education. Kasuhapon nakalusot sa komite sa Kamara ang propwestong Bayanihan 3. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na napili na ni Presidente Rodrigo Duterte ang magiging masunod na hepe kan Philippine National Police. Sa iyong sinabi na dai niya pwedeng sabihin kung si Isay ang napili ni Duterte na magiging kasalida ni PNP Chief Debold Senas na maretiro na sa serbisyo sa Mayo 8. Idinuga pa ni Roque na aram niyang may napili na si Duterte kung si Isay ang isasalida kay Senas alagad mas maray kung ang Presidente na siya na mismo ang magpahayag kung si Isay ang masunod na hepe kan pulisya. Maabot na sa nasa 6 billion pesos ang natatada sa 20 bilyon na 2021 National Disaster Risk Reduction Management Fund. Sigun sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC spokesperson Mark Timbal na ang 5 billion pesos parte kan pondo na pigtagama para sa rehabilitasyon kan Marawi City. Nasa 13 billion pesos man ang pondo para sa maniba-ibang emergency sa nasyon arog kan bagyo. Mantang ang 68% kan 2020 Calamity Fund iyon ginamit kan NDRRMC para sa COVID-19 response. Siniguro man ni Timbal na ang natatadang pondo iyon itatagama para sa maniba-ibang kalamidad ngunya na taon. Magiging legal na ang operasyon kan ibang online sabong site sa nasyon. Ini matapos suguon kan Malacanang ang pagkor na tawan ng lisensya ang ibang sites. Sinabi ni Abogado Jose Tria, Senior Vice President kan Offshore and Online Gaming kan pagkor na kaipuan talaga kan gobyerno ng fundo ngunya na may COVID-19 pandemic. Apero sa pigdalapag na income para sa COVID-19 response kan gobyerno dahil man dapat nadadaya ang mga minaapresyar sa bulang sa online kung kaya dapat sindang matawan nin lisensya. Kontra ang Employers Confederation of the Philippines o ECOP sa propwestong dagdag na leave para sa mga obrero. Enot ng pigbusol sa Kamara ang 5-day mental wellness leave asin propwestong 10-day paid leave naman para sa mga empleyado ang isinumitir sa Senado. Sigun kay Sergio Ortiz Luis, presidente kan ECOP, na dakulo ng leave lalo na sa mga babaeng empleyado na kung kukwentahon kay ibahan na ang maternity leave haros wara nang matatada sa pagtatrabaho. Tinawanin doon ni Luis na dai napapanahon ang dagdag na leave dahil importanteng mapag-isipan ang may tatao sa nadugang na trabaho kung paano magayon ang trabaho asin dakol sa mga empleyado ang makalaog sa trabaho. Naniniwala si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na may importanteng rekursos ang Pilipinas sa West Philippine Sea na pigi-interesan kan China. Sa iyong sinabi na dai matinir sa sarong lugar ni nagkaparang bulan ang mga barko kan China kung daing pakinabang na makukua. Dalang kini sinabi niya na may high value resources sa teritoryo na importante para sa nasyon na yun ang pig-iinteresan kan mga na makua kan China. Sa iyong tanawanin doon na kung makakataonin economic recovery sa nasyon ang rekurso sa WPS, magkakanigo na maprotiran asin imantinir kan Pilipinas ang exclusive use sa teritoryo.
Pigpaplanohan na kan manibaybang klaseng para umaan posibilidad na magkaigwa nin food holiday sa nasyon. Sigun kay National Chairman kan Pork Producer Federation of the Philippines ni Canor Briones, ang nasabing lockdown susog naman sa pigsasabing pag-intindi kan Department of Agriculture sa indang mga agrangay. Paliwanag ni Briones na ang food holiday kinabibilangan kan mga para umanin gulayon, bagas, para manok, para urig asin iba pa. Magiging duman na enot ng nagkaigwa nin pork holiday sa Metro Manila dahilan man sa pagkakaigwa nin price ceiling sa merkado. Nakapira sa pangapunan kan grupo ni Briones ang pag-recall sa Executive Order 128 asin ang pagbayad nin 10,000 sa kada urig na nabibiktima o mabibiktima nin African swine fever. Sinabi ni Justice Secretary Maynard Guevara na kakauruno niya ang Presidential Task Force on Media Security para imbestigaran ang panggagadaan kay John Heredia, Director ka National Union of Journalists of the Philippines. Si Heredia Benadil nin riding in tandem killer sa parking lot kan City Hardware sa Roa City, Capiz. Municipal Administrator sa Pilar, kanasabing probinsya ang 54 anyos na si Heredia, asindain na siya nakaabot na buhay sa Capiz Doctors Hospital. Sinabi ni Guevara na dalanta sa wrong journalist si Heredia, kung kaya ang kaso kani dapat ipaabot sa PTF-MS para sa case building asin investigasyon. Sinabi ni Senate President Tito Sotto III na sa giraray nagpadara ng rekomendasyon ang Senado sa Malacanang may kinaaraman sa pagkakanigong minimum access volume o bilang kan imported na karne asin taripa na dapat ipataw digdi. Sinabi ni Sotto ang panibagong rekomendasyon base sa pigigibong caucus kan mga senador kasuhapon na tolos niyang pinapadara kay Finance Secretary Carlos Dominguez. Minakarahay ni Sotto na daingon na idetalya ang laog kan sa indang rekomendasyon dahil bako pang aprobado kan Malacanang. Ang lakdang kan Senado may kamamutan na isalbar ang local hog industry na posibleng magadan dahil sa laman kan Executive Order number 128 na nag-iitaas sa 404 metriko tonelada nin imported pork asin nagbababa sa 5 to 10% kan taripa kaini. Sigun kay Senator Kiko Pangilinan, ang sa indang rekomendasyon harani sa rates kan Department of Finance o DOF asin bako man harayo sa rekomendasyon kan local hog raisers. Sinabi man ni na Senator Manny Pacquiao asin Senator Amy Marcos mas magkakanigo kung nasa 200,000 na metriko tonelada ang minimum access volume kan imported pork asin ibaba sa nasa 15 sa good 20% ang sangunyan 30 sa good 40% na taripa. Iyan mga tugang nga detalles kay mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pangarakan mga pagiriba, Ramer Tanay, asin ngunyan, Manny Tutanya, Solado Technical. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako ma po si Edwin Terral na nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal.